Tere! Mida aeg edasi, seda enesest mõistetavamaks muutub taastuv energia ja seda lähemale tuleb päev, mill ülituvad sisse Läänemerre püstitatud avamere tuulepargid. Päris pöörane, mida kõike maa peal, mere põhjas ja taevalaatuses enne uuritakse, kui need pargid tõesti püsti saavad. Et lind saaks ikka lennata, kala saaks ujuda ja inimene saaks kõikjal asjatada. Tänases saates uurime, mida Eestimaa teadlased Saare Liivi tuulepargi alade kohta siis teada on saanud ja mida põnevat selle infoga kõik peale hakatakse. Ootused avamere tuuleparkidele on kõrged, sest aastaks 2030 on seatud eesmärk kogu riigis tarbitav vool toota taastuvatest allikatest. Siiski ei tehta tänapäeval midagi uisapäisa. Paar aastat kestnud keskkonnamõjude hindamine on lõpusirgel. Näiteks, et Utilitas Wind saaks algatada 300 ruutkilomeetrise pindalaga Saare Liivi avamere tuulepargi hoonestamisloa, tuleb selgeks teha, kuidas liiguvad tuulikupargi alal Läänemere suurimad imetajad, hallhülged. Jõudsime Alli rahule ja siit vaatame, kus kohas on hülged. Seal taga üks suur selline madalik või rifi moodi asi, karid ja nende karide peal nad seal on. Selle, kui need on suured kogumikud kuskil seal kivide peal, hiilime nendele nii lähedale, kui me saame. Ja siis, kui nad hakkavad vette tulema, siis paneme suhteliselt suure hooga võrgu ette ja üritame neid siis nagu sinna võrgu poole kas meelitada või peletada. Hallhüljes on üks kahest Eesti aladel elutsevast hülgeliigist. Isasloomad võivad kaaluda lausa 300 kilogrammi ning kasvada 3 meetri pikkuseks. Karvakalad võivad elada mitmekümne aastaseks ning ränded ja toiduotsingud viivad neid seiklema üle terve mere, kuid ikka ja jälle tulevad loomad sünnialadele tagasi. Hinnanguliselt elab neid kogu Läänemeres 40 000 ringis. Näe, juba hakkavad minema. Issa, kui põnev. Näe, kas see ei jäänud kinni seal juba või? Ma arvan, et seal on mitu tükki kinni. Yes! Ma arvan, et seal on mitu tükki kinni. Vaata, kui lähedal nad on. See, ma pole midagi nii põnevat ammu kogenud. Praegu on nagu lootust on, et me reaalselt saimegi ühe hülge, võibolla isegi mitu kätte. Ja nüüd me peame nagu kuskile laiu peale lohistama, kui kõik edukas on selleks üles pisut uimastatakse ära. Ja siis me saame näha, no hoiame pöidla, et see on lihtsalt nii põnev. Hüljeste karvale kleebitakse spetsiaalsed GPS-saatjad, mis annavad järgnevate kuude jooksul ülevaate, kus ja kuidas hallhülged Läänemeres liiguvad ning kas avamere tuuleparkide alale juhtuvad jääma nende meelisasupaigad. Saatjad püsivad hüljeste karvaküljes 10 kuud kuni järgmise karvavahetuseni. Mis me veel teeme sellist, mida ei olegi varem tehtud, on siis selline hüdroakustiline uuring, ehk siis me oleme oma meretuulepargi põhja siis sellised mikrofonid paigaldanud, mis siis registreerivad tegelikult veealust müra, aga ka hüljest liikumist annavad sealt sellist teadmist, mida ei olegi varem tehtud ja sellist ekspertiisi seda pole varem olnud ja võib anda täiesti mingisuguse uue uuringu suuna teadlastele ka järgmistes töödes. Tublid! Kiidame! Võiks öelda, et hülge hiilimine on harukordselt edukas olnud. Me saime 2 hüljest kätte. Nad vist on praegu väga pettunud oma elus. Ma ei tea. No, nagu öeldakse, kui sa ei saa seda, mis sa tahad, siis sa saad vähemalt kogemuse. No, teeme. Eestis on uuritud rohkem viigelhülgeid täna. Hallhüljeste osas see andmestik on olnud puudulik, mis tõttu me tegelikult nüüd siin meretuulepargi uuringute raames rohkem hallhüljestel olemegi keskendunud. Ehk siis tegelikult natukene võidab siit ka teadus, sest hallhülgest me lihtsalt ka teame ise vähem. Sellest meretuulepargist ja nendest uuringutest, ma arvan, võidab teadus väga palju.
Mul on väga hea meel teada, kui nendes uuringutes on kaasatud näiteks noori üliõpilasi, bakalauruse magistri tudengeid, kes saavad välipraktikat, kes saavad tegelikult võimalust seda teadmist päris töödega siis realiseerida. Tekib huvi neil seda edasi teha, et meil täna näiteks need samade hüljeste osas on väga hea ekspert teadmine Eestis olemas siis kahe uurija näol, aga seda on meile vähem. No on juhtunud ka, et keegi teist ülgekäest hammustada on saanud. On juhtunud. Selle ikka peab saama. Peab saama ülgekäest hammustada. Aga, pika tarmi jäid. Aga väiksest, ülgest väikse tarmi, suurest ülgest suure tarmi. Tegemist on ema ülgega. Siis ta oli 150. Pikk ja 123 oli seelik ümber mõõt. Kas me võime talle nime ka panna? Ma kohe mõtlen, mis oleks ühe hea ülge nimi. Siit küsimus televaatajale. Kui sa saaksid Läänemerest kinni püüda hülge, mis sina tema nimeks paneksid? Ma arvan, et ma panen tema üks Imbi. Peen märgistamise töö tehakse ära ootamatult käepäraste vahenditega. Märg ja liimane karv puhastatakse hülge kukla peale ettevaatlikult tööstusliku piiritusega ära ning seejärel liimitakse GPS-saatja ülitugeva liimiga karva külge. Võtta siia karva peale ja hoiame teda umbes 30 sekundit kinni. See tõmba oma käega ka, et pärast keegi ütleks, et on olnud kinni. On tõesti kinni. Imbi, aitäh! See on olnud üks fantastiline kohtumine. Ma olen sulle väga tänulik. Selle aasta kolmas märgistatud üljes. See on kahe etapiline töö. Esimene kutsub mehed linnast, teine on maksab. Ma tean, kus noormehed õpivad hülge müla ajama vähemalt. 30 aastat siin saarte põdas ja tega sul inimesi juttu väga palju. 30-40 tuleb, mul on isegi verro. Rene, mida kõike tegelikult on vaja teada, et üks avamere tuulepark püsti panna? Jaa, selline projekt on väga kompleksne. See hõlmab endas ühelt poolt siis mahukaid uuringuid, mis on vaja läbi viia siis keskkonnamõjude hindamise protsessis. Teiselt poolt tehnilised uuringud, mis määravad kindlaks, millised on võimalikud tuulikute fundamentid, kus need paiknema peaksid. Millised on siis elektriühendused, kuhu paigutada alajaamad ja siis lisaks on vaja läbi viia ka üsna detailne projekteerimine ja kokku võttes siis peale sellisele tehnilise osa läbimist tuleb veel ka kokku panna siis finantseerimispakett, mis on omakorda sellise väga mahuka projekti puhul üsna keeruline ja hõlmab palju erinevaid nõustajaid ja osapooli. Et selleks, et ehitusen jõud on kõik need etapid vaja kõigepealt läbida ja see eeldab väga palju tööd. Keskkonnamõju hindamise osas meil välitööd käesoleva aastaga saavad läbi. Jääb kokku kirjutada mõjuhindamise raport ja siis see raport ametkondadele ka esitada. Aga tehnilise poolega me oleme ka paralleelselt tegelenud nii siis nii-öelda sellise eelprojekteerimisega, geoloogiliste uuringutega, mis on vajalikud selleks, et teada, millised on siis merepõhja omadused, millised fundamente saaks paigutada ja sellega me tegeleme ka paralleelselt edasi ka siis, kui me alles raportit kokku kirjutame. Saareliivi tuulepargi alale plaanitakse 80 tuulikut koguvõimsusega 1200 megavatti, mis hakkavad loodetavasti tootma rohkem kui 5 teravattundi elektrit aastas. 80 tuuliku fundamendid on aga uued oodatud elukohad erinevatele liikidele. No, mullu eelmine aasta paigaldasid, et merepõhja sellised tuuliku fundamenti imiteerivad objektid, et näha, kes need uued elupaigad omaks võtavad. Selle töö eesmärk oli tõesti panna erinevates sügavustesse siis seda tehissubstraati, mis oleks nagu selle sarnane, mida kasutatakse ka betoonis siis. Tuuliku fundamentide ehitamisel. Ja. Meil on betoon, meil on teras, meil on paar liiki plastikut. Ja siis põhimõtteliselt ongi, et nad on paigaldatud selliselt, et nad on eri sügavustel. Mm-hmm. Ja siis on niimoodi, et seal on nagu need proovi
tükikesed, noh, neid on lihtne ära võtta. Ja. Kunstsubstraadid pandi vette mullu suvel erinevatesse sügavustesse ning teadlased käivad sealt aeg-ajalt proove võtmas. Mida kauem proovitükid veepõhjas on, seda selgemaid järeldusi teadlased teha saavad. Oli tegelikult väga üllatav oli see, et tegelikult tuli isegi mõne kuuga juba sügisel oli need, noh, enamus neid proovi asju oli nii üle kasvanud juba, et noh, me ei oodanud üldse, ma arvasin, et noh, paneme suve teises pooles, et nii kui nii sellel aastal midagi enam ei tule, et aga oli küll, jah, üllatavalt hästi palju. Mis on, noh, isenes see tähendab seda, et kui ka need uued tuulikud tulevad, siis nende fundamendid saavad nagu asustatud päris tihedalt ja päris suure biomassi. Noh, liigid isenesest olid üsna, noh, selles mõttes nad ei olnud midagi väga uut, aga noh, meil on ka proovid veel, nii-öelda osad on töötlemata veel. No, siin on mitu sellist aspekti ja noh, üks on see, et need tuulepargi fundamendid või noh, ütleme igasugune see uus substraat, mis sinna keset merd läheb, on potentsiaalne uute võõrliikide nii-öelda elupaik. Aha. Ja need uued võõrliigid otsivadki just sellist nagu hõivamata kohta, et nende jaoks on see kõige ideaalsem, et kui seal keegi juba ees on, siis on meil raskem sinna minna. Ja. Et see on nagu selline oht, mida siis peab nagu hindama, et kui meil seal noh, laevad sõidavad seal lähedal ja oma palast vett seal võib-olla näiteks tühjendavad, et meil on nagu suur risk, et sealt võib mõni uus liik väga lihtsalt leida omale elupaiga, siin, mida ta muidu ei leiaks näiteks. Ja. Et see on üks risk. No, teine on asi on veel see, et kui meil tekib uus elupaik või noh, uus pind nagu keset merd ja seda tekib palju on ju, siis tekib siin aga suurem biomass ja siis hakkab noh, põhimõtteliselt hakkab nagu täiesti uus elu pihta ja mis on teistsugune kui ta siiamaani on olnud. Ja seda tuleb kirjeldada, sest et noh, ta võib olla nagu mõnes mõttes hea, aga võib olla ka halb, et selles mõttes, et seal võivad igasugused muud asjad hakata tekima. Ehk siis kui me teame, et seal tuleb nagu palju seda biomassi juurde tuleb, siis me oskame nagu rehkendada ka seda, et kas seal on nagu ohtu näiteks põhjalähedastes kihtides seal hapniku defitsiit või mingid muud asjad on. Mm-hmm. Või vastupidi tekib uus kude substraat mingisugustele tõenduslikele kaladele, nii et noh, ütleme neid nurkasid, mille all seda asja nagu kirjeldada on üsna palju. Tausta olukorra kirjeldama on hästi oluline kõikide nende suurte, hästi suurte projektide puhul. Aasta 2028 tõotab kvanthüpet Eesti taastuvenergia tootmisel. Siis peaks avatama Utilitas Windi arendatav Saare Liivi tuulepark, mille loomiseks käib praegu töökorraga mitmel rindel. Parki on arendatud 2021. aastast alates. Lisaks siis me peame alustama ka projekteerimisega, selleks, et taotleda ehituslubasid, nii et see töö kõik käib paralleelselt. Ja peame ka mõtlema ette sellele, et millised on tarneahela raskused selleks, et siis noh, oleks ka sellel hetkel, kui me soovime seda meretuuleparki ehitama hakata, võimalik tarnijatel erinevaid komponente tarnida. No kui kaugel, kuidas sa praegu näed, mis see tähtaeg on, kui see esimene tuulik peaks seal või siis kogu park püsti olema ja juba meile voolu tootma? Me oleme jätkuvalt oma varem välja hõigatud ajagraafiku juures, ehk siis me soovime saada kõik vajalikud load 2025. aastal ja olla projektiga ehitusvalmis 2026. aasta. Nüüd see, kas on võimalik selles ajakavas püsida, sõltub paljuski ka tegelikult riigist ja põhivõrgust ehk Eleringist. See tähendab seda, et riigi poolt oleme ka avalikult öelnud, et selleks, et sellist komplekset projekti oleks võimalik üldse finanseerida, oleks vajalik selline teatav hinnariski maandamise instrumendi vähempakkumine, mis siis võimaldaks teatud riske maandada ja sellepe siis projekti finanseeritavamaks teha. Ja teiselt poolt siis kindlasti on väljakutseks ka põhivõrgupoolsed sammude tegevused, sest erinevat maisma tuuleparkides siis meretuuleparkidega seoses on vaja teha võrgutugevudusi ja selleks on vaja teatavad samme astud juba täna praegu, et oleks võimalik siis see park 2028. aastal võrku liita.
Hetkel on läbi saamas tuulepargi loomise üks olulisemaid etappe. Peagi saavad tehtud keskkonnamõjude hindamiste välitööd. Järgnevad aruanded ja avalikustamine. Üks oluline uuring, mis puudutab korraga nii keskkonda kui inimesi, on navigatsiooniriskid. Inga, kas see AIS tähendab Automatic Identification System? No ja, loomulikult. Marko, ma räägin, sa oled nii nutikas, sa tead neid asju juba väga hästi. Ja tegelikult praegu me näeme reaalaja andmed, mis tulevad laevaliiklusest, transportiametist, ja need on andmed, mida me analüüsime. Just ja teeme uuringut, et teostada navigatsiooniriski analüüsi. Osa veesõidukeid ei liigu alati mööda kindlaks määratud laevateid, vaid kasutavad veeteid ehk lihtsalt laevatamiseks sobivat mereala. Navigatsiooniriskide analüüsi jaoks tuleb kindlaks teha laevade liikumismustrid ja koridorid. Riskianalüüsi tulemusel tehakse ettepanekud, kas ja kuhu laevakoridore liigutama peaks ning pakkuda välja lahendused potentsiaalseteks kriisiolukordadeks. Aga andmed alguses analüüsitakse, sorteeritakse, valideeritakse, täiendatakse ja siis pärast me liigume järgmise etapile. Eesti Mereakadeemia ruumides, kus navigatsiooniriskide analüüse läbi viiakse, on võimsad simulaatorid, kus saab lavastada ja vaadelda kõik võimalike navigatsiooniriske ning mängida läbi ka kõige mustemaid stsenaariume. Esiteks, meie eesmärk soovitada avameretule pargi operaatorile märgistada vastavalt reeglitele ja vajadusele avameretule pargi ala ja individuaalsed tulikud. Selleks, et laeva juht ohutul jooks siis sõita läbi, mitte läbi, aga selle avameretule pargi kõrval. Tegelikult me ei taha lubada, me ei soovita tegelikult liiklemist avameretule pargi alal suurtel laevadel just sellepärast, et meie uuringud näitavad, et isegi kui mingi riike toimub, näiteks blackout, ma ei tea, masinariike, siis isegi praegu, kui midagi juhtub, sa triivid selle kaugu tulega poole tunniga juba avameretule pargi alale. Ja kujutad ette, et sa oled liiga kaugel, et keegi ei jõua sind pesta selle lühtse aega. Ja siis, kui üldse rääkida sellest riskidest, kas suurem risk laevale või tulekule, et no see kombineeritud tegelikult kahju. Esiteks nagu tulik saab viiga, teiseks blokeeritakse kõik tööd laevate iseenesest. Plus veel, kui tegu on tankeriga, siis võib juhtuda see, et õli leekib ja siis tekib reaustus. Korjata seda õlireaustust tulikute vahel on eriti keeruline. Meil on õnneks Eestis jah nii, et need üldised meretuulepargalad on juba eelnevalt planeeringutega määratud. Ja planeering, riikliku taseme planeering on juba need laevateid moel või teisel arvesse võtnud. Et seal on mõndadel aladel jah, laevateid rohkem, sees mõnel vähem, seda saab tuuliku paigutusega siis määrata, nii et seda mõju siis nendele laevaliiklusele ei ole. No üks väga põnev valdkond on allveearheoloogia. Kas tuulikute alal on ka mõni vrakk leitud või midagi ajalooliselt põnevat? Ja selleks, et midagi merre ehitada, me peame ju teadma, mis on seal all, kuhu me ehitame. Et jah, merre võib olla ära uppunud, on ju laevu erinevatest ajaperioodidest. No tegelikult need allveearheoloogia uuringud koosnevad mitmest etapist. Ehk siis esimese asjana, ja see ei pruuginud olla ainult allveearheoloogia uuring, vaid ka üleüldine selle merepõhja uuring, tehakse selgeks, ütleme siis merepõhja topograafia, mis seal on, kasutatakse näiteks lehviksonareid ja sellelt saadakse siis kätte selline üleüldine pilt, mis toimub. Nüüd sellise allveearheoloogilise aspekti koha pealt tuleb siis tuvastada selle pildi peal kõik objektid, mis on suuremad, inimtekkelised objektid, mis on suuremad kui 1 meeter. Ja siis ongi niimoodi, et eks me siis käimegi läbi selle materjali ja vaatame ja üritame leida need objektid, mis on inimtekkelised. 300 ruutkilomeetriselt alalt leiti kokku 45 objekti, mis vajasid lisauurimist. 40 objekti osutusid geoloogilisteks ning kõik 5 vrakki olid juba varasemalt transportiameti poolt avastatud. Küll aga tuli allveearheoloogidel välja selgitada, millega täpselt tegu ning teha kindlaks, kas vrakkidel on kultuuriväärtust, mis vajaks säilitamist. Aga
kuna allveearheoloogilise uuringu üks ikkagi eesmärk on see, et aru saada, kas tegu on kultuuriväärtust omava objektiga või mitte, eks ole, siis tuli need üle kontrollida lihtsalt. Ja kaks sellist vrakki on pigem nagu uuemapoolsed, ehk siis metallist, ja kaks vrakki on siis purjelaevad, ehk siis mis võivad olla nagu vanemad. Selles alas on ka juba varem tuvastatud ja uuritud laevavrakkile nimega Shivuts, mis on siis sõjalaev, mis lammutati siis esimese vabariigi ajal, et selles mõttes teda seal nagu põhjust enam ei ole eriti midagi, me oleme jääkide. Ja nüüd näes kahest uuemast vrakist, mis leidsime, siis üks on ka samamoodi lammutatud, mingisuguse sõjalaeva lammutatud jäänused. Ja teine on kohaliku folkloori, Kihnu folkloori järgi kuskil 60-ndate lupunud kalapaat. Mis nüüd nende uuringute tulemustega peale hakata? Tuleb raportid kirjutama hakata. Välitööd vist on lõppenud. Välitööd on lõppenud, raport on ka tegelikult kirjutatud üle antud tellijale ja nüüd on pall nii-öelda nende väravas, et mis nad siis peale hakkavad ja kuhu nad projekteerivad oma ehitisi ja kaableid ja muid asja. No selline, kõik need tegelikult, need uuringud on hästi suur panus tegelikult ka Eestimaa teadusesse, et kuidas sina näed, et kas see, mis te sealt avastasite, kas see andis midagi suuremale teadusele meie ajaloole kuidagi juurde? Võib-olla selles mõttes arheoloogilisest aspektist me saime nüüd juurde tegelikult kaks objekti, mis väärivad ilmselt mingisugust edasist uuringut, ehk siis need samad kaks siis purjelaeva, et kas või vanuse mõttes ja nii edasi, et uurida, millega siis ikkagi tegu on. Me oleme jah palju tööd ära teinud, et me oleme siin peaaegu kahe aasta jooksul lõpetamas kõiki välitöid, uuringu välitöid ja edasi jääb need andmed analüüsida ja kokku kirjutada aruandeks. Ja see aruanne võiks tänase teadmisega olla valmis avalikustamiseks ja ametkondadele saatmiseks enne järgmise aasta lõppu. No kuidas tunne on? Te olete ajagraafiku juures, kas teised instantsid on koostööaltid, on nagu lootust, et kõik laab või peaks keegi praegu nüüd natukene juba oma tegevusi siin nagu ka kiirendama? Ja kindlasti on vajalik, et need otsused sünniksid lähiajal nii riigi poolt kui ka siis põhivõrgu poolt, et see valmisolek ja teadlikus sellest, et need projektid on jõudmas küpsusastmeni, kus oleks võimalik neid ehitama hakata ja siis hiljem seda elektrit ka võrku hakata andma, et see teadmine peaks jõudma sellise maani, et ka siis vajalikud otsused sünniksid. Ehk siis nüüd on aeg ka teistel osapooltel siis jalad kõhuvalt välja võtta. Täpselt nii. Nii ta siis läheb. Veel viimaseid aastaid puhuvad Eestimaa sügistuuled merelt maale vabalt, ilma elektrit tootmata. Järgmisena alistame me päikese ja jätame enda kohale seisma. First we take Manhattan, then we take Berlin. Kohtumiseni järgmisel nädalal.